Ya, gila lu mah. Masya Allah. Emang kagak ada otaknya kayaknya mah. Otak lu pindah ke Australia kayaknya. Selama laki tahuan kerja serabutan. Iya. Lah lu ngayang mulu, jalan mulu, kemana gua lihat. Kalau kagak ke mall, kemana gitu. Iya. Kemana? Muka lu di mana-mana, iya roman-romannya. Alah mah eling lu, mesaro. Laki lu kerja serabutan, iya. Ntar ada, ntar kagak, ntar ada, ntar kagak. Iya, lama-romannya. Lah jangan ngikutin orang-orang. Orang-orang mau punya gaji bulanan, punya bonus. Iya. Rumah kagak ngontrak. Lah kalau kita, mesaro, lu mah emang bener kebangetan dah. Kagak mikir laki lu banting tulang, tulangnya sampai patah tuh, apa dibanting-bantingin. Ya, eling lu, mesaro. Ya, eling. Au, pak, pak.